Makaka. Ke nna Robert Rapula Motsepe. Kosana ya Mdiletswana. Ke mo boemong wa dikosana tse di leng teng tse di ka mo tlase ga Kosi Robert Motsepe Motsepe. Ke re re tswile mo lefifing ntse re le mo lefifing nako yotlhe dingwaga tse tsotlhe batho ba re sotla ka mo ntle ka jalo ke thabile go bona re tlhoma kgosi ya rena ba ba kontle ba ka tlhole ba re sotla batho ba bona le bona sura ba bone ke thabile go bona setšhaba se tlilo fa bopaki le ba ba setseng ko gae le tla ba bolelela gore se phologetse Robert Motsepe ke kgosi ya Bakhatla ba metsana e 12 le Mmakana ke re Bakhatla a re moeme nokeng re tlo bona tswela pele ke ema gona moo Bakhatla ra leboga ntate Motsepe ke tlo bitsa Rre Maimane a tamela o jaaka moemedi wa Dumela thaka tsa rona re ya le Dumelisa dumela thaka tsa rona re ya le dumelisa Ke leboga motsamaisa tiro ke le wa kemedi ya khuduthamaga ya makgotla a le 25 a le mo motse o wa Mmakau jaaka o ikadile go simolola ko 8 file kwa go fitlha kwa ko Momonkakwa re tlo go witnessa gompieno kgosi ya rona Mosheledi Sambok Motsepe kgosi ya rona re itumetse motse wa rona o ne o le ketsaetsego ya gore ga gona kgosi mo motseng mme gompieno re tlo go witnessa ebile re tlo go supporta jaaka re le khuduthamaga re tla nna ntse re go eme nokeng ka dinako tsotlhe ke a leboga mongwabu ula dumela jaaka tsa rona are ya le dumedisa dumela Pula! Hey, ka seno ke tsatsile le monate. Ga gona motho a ntlhophileng ke ipeile yaanong. Ke ipa yana ka boitumelo. Ke rona basadi ba e leng gore ra dira mo motseng ka kgwebo. Yaanong ka seno re itumetse. Bona ke Mosheledi a o sila buti ba tlotse mo diatleng tsa rona. Re tlo go support-a. Mmakau e tlo tsoga ka re yaanong re na le leader. Mathata otlhe ne re na lona a fedile. So ka seno ra re Bakhatla tharabollo wa dikhutsana a re emeleng ka maoto re tlweleng ditshele re berekeng ra he Mmakau. Mmakau ke motse o motona o tlhokang batho ba tsenyang matsogo mo tirong. So ke nako ya rona re bontshe lefatshe gore bokgoni bo teng ntse re tlhoka ntate wa tsamaya le rona wa re tlhokometseng a ka kalo Bakhatla. Bravo! Ya leboga.